Grupu Amizade Rezisténsia realiza konferénsia imprensa kona-ba implementasaun atividade distribuisaun stiker 5000 kona-ba matadalan soe lixu iha fatin, ne'ebé hala'o iha sede Amizade Rezisténsia Bemori, kinta-feira semana ne'e. Prezidente Amizade Rezisténsia, João da Silva Choque, mós aprezenta planu ne'ebé sei hala'o iha loron 17 fulan Maiu ne'e, sei tun ba estrada públiku sira iha Dili laran, hodi fahe stiker, nune'e fó hanoin ba sosiedade atu soe lixu tuir fatin. Intensaun ami-nian loron ohin ne'e, ho mestre sira tuur hanesan kotuk, ho eskola tan suku ualu ne'e. Iha loron sábadu agora, dia 17 de maio, ami sei tun ba estrada atu fahe stiker 5000. Stiker maka iha media leten, públiku sira bele akompaña. Kada ami fahe ona ba iha postu suku ualu iha Dili laran tomak, ho tan fatin aumenta tan ho postu, hamutuk postu 10 iha Dili laran. Motorista 5000. Tanba ne'e mak ohin konferénsia pers ne'e ami atu fó hanoin ba ida, ba motorista hotu iha Timor-Leste. Se imi akompaña notísias ne'e, ami husu imi atu, ami husu imi-nia kolaborasaun para husik ami-nian alunu sira atu espalla stiker ne'e ba imi. Dan se imi autoriza karik, husik labarik sira tempel, habelit stiker ne'e ba imi-nia kareta. Rua, ami mós husu ba Prezidente Autoridade Munisipál Dili atu oferese karosa ba aldeia sira. Liuliu aldeia sira maka konekta ho mota, para atu lixu sira mak ligadu lixu plástiku ne'e labele soe iha mota laran. Ami hanoin katak, ami fó hanoin ba ami-nia maluk juventude rezisténsia sira, hotu-hotu, ema rezisténsia sira iha bairru laran, atu servisu hamutuk governasaun lokál ho polísia komunitária, atu haree lixu asuntus ne'e. Saida mak imi iha aldeias bele halo, ha'u-nia amigus, kompatriotas rezisténsia sira. Imi bele organiza iha baze, se imi iha aldeias ida mak imi bele fó servisu ema na'in-rua, para atu de'it ajuda lori sampah ba soe fatin. Husu ba Ministériu Edukasaun atu kria fatin lixu ida iha arredores eskola sira. Ita lalika ko'alia taka malu tanba eskola barak. Se ami halo, Amizade Rezisténsia ajuda sosiedade iha parte seluk, mas ita tenke hahú husi eskola mak mai. Hahú husi, la'ós eskola de'it, ida agora ami organiza ne'e lae. Eskola hotu-hotu hahú husi eskola primária sira. Hanorin alunu sira hahú kedas husi primária mak mai. Se ha'u, hanesan família ida iha ha'u-nia uma hanorin labarik soe sampah, mas depois nia bá eskola, fatin sampah la iha. Entaun, susar atu atinje Dili ne'e mós, ka Timor-Leste ne'e mós. Tanba ne'e mak hori eskola, iha buat rua mak eskola mak falla. Atu husu Ministru Edukasaun haree lixu. Ida, sintina. Ita hotu hatene dehan eskola hotu-hotu kuaze sintina la mós. Ida seluk, ami, Amizade Rezisténsia husu ba governu atu kria lei ida, ou rezolusaun ruma, atu fó koima ba bandidu sira maka durante ne'e nafatin kontinua soe, fo'er fatin arbiru. Aat liu mak sira ne'ebé maka sunu fatin sampah. Governu tau tiha ona fatin sampah di'ak, mas depois ema balu irresponsabilidade ba sunu. Antes ne'e, Grupu Amizade Rezisténsia mós hala'o ona sosializasaun informasaun ba estudante ensinu sekundáriu 18 iha Dili laran, kona-ba soe lixu iha lixeiru.